Ulit. Oh, baby K! Kanan muna sa S na. Oy, kami muna ng dalawa. Kami muna ng dalawa. Kayo muna. Tayo muna tas siya. Oh, testing muna. Tayong dalawa. Bakla! Ulit. Testing ko na yan. Ice cream, gano'n. Ganon. Bakla. Go. Game na. Game. Pag-video ko din, pang-blue. Game na, ha? Tami, kasama ka na dyan, bakla. Tami, kasama ka na dyan, bakla. Tami, kasama ka na dyan, bakla. Kasama ka na doon. Kasama ka na doon. Kasama ka na doon. Ay, yun ang yummy. Sumama ka na doon. Sa ice cream yan. Dadangan daw ako. May story. Bakla ka, may pa-story ka pa. Taas mo yung kamay mo, bakla. Taas mo yung kamay mo, bakla. Oh, baby K! Oh, baby K! Nauna ka sa ice cream good. Bakit? Kasi pag ganun yun, pababang ganun yun. Okay. Pababa, ha? Pababa. Another one. Sakalin ko kayo, eh. Tayo. Taba ng... Taba ng... Ulit. Taba ng kilo. Hindi mo natin. Isa pa. Go mo na. Okay, boy. Nagbablog pa rin si Bakla. Ay, cellphone ako. Okay.
Take five. Take five. Cellphone daw ko na. Sana lang ah. Sana lang ah. Hindi thank you for the ice cream, so good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Kasi pwede naman tayo hindi siksikan sa totoo lang. Kahit tama na natin ito lang. Ano ito pa na dyan? Wow, ganda. Hindi ka dyan. Sad. Ice cream Ah. yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Oo, okay nga. Hindi Galing, galing. ice cream, so good. Yes, okay. Sige. Iba naman, iba naman. Oh, ganun na. Oh, ganun na. Okay, okay. Layo-layo naman tayo. Doon sa una, ikaw, ako muna. Ay, doon sa ano, isa-isa tayo. Ako muna. Tapos sabay kayo. Tapos ikaw. Sabay ka. Tapos, hindi. Tatlo lang Dalawa nga. O, kaming dalawa, isa, tapos sabay. Go. Tapos yung isa sa ice cream niya, sabay-sabay na rin. Tatlo. Tatlo? Oo, tatlo. Yan. Ako muna. Hindi na. Tapos ko yung dalawa. Hindi na, sabay-sabay na tayo. Sabay tayo. Okay. Bullseye. Yan na. Ayan na sis. Yan na, tatlo ka. Ang pangit mo. Tatluhan kasi yan. Oh, o ganyan sis. Yan na. Ang ganda mo din, diba? Diba? Oo, bura na mukha mo. Oo, bura na mukha mo. Burado ang pes. Testing mo. Hindi thank you for the ice cream, so good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Tatlo ah. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream. Iba ba yung nila natin? Ay, oo, ganun nga pala. Walang dead eh. Okay. Game na yun. Hindi thank you for the ice cream, so good. Naburay mo ka. Ayan. Hindi thank you for the ice cream, so good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream. Di ba? Wala! Sige, sabay-sabay na tayo. Wala nang stop. Ang ina, Tsaka sa ice cream. nakakapagod ah. Hindi thank you for the ice cream, so good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream. Nice na yun. Oo. Kala ko gano'n.
Sabi nyo gano'n. Sa pangatlo, ganon. Pangatlo. Yan. Okay. Oh, yeah. Bakla nalilito ko sa ano. Oh, yeah. Hindi kayo thank you for the ice cream so good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream. Dahon. Oh, yeah. Hindi kayo thank you for the ice cream so good. Pagod, Delicious bakla. strawberry. Lapot. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream. Nakisilat.